Nunatta kusanarnera, pinngortitaassutimigut alianaatsuunera, minguitsuunera pillugu taalliarpassuarnik nallitarpassuaqareerpoq. Uani aallakaatitassiami pinngortitamut pingaaruteqarluinnartut ilaat sammissavarput, tassalu Maniitsumi Ikuallaavik. Tassanilu pisortaasoq Gideon Jørgensen suleqataalu nassuiaatittarumaarpagut assigiinngitsunik suliarisertagaannik. Taassumalu saniatigut Gideon aamma inuttut ilisaritilaartarumaarlutigu. Maniitsumi Ikuallaavik 2002-mi pilersinneqarpoq. Eqqakkanillu ikuallaaviunermi saniatigut Ikuallaavik immikkoortitereeqarpoq. Aammalu illoqarfimmut ruujorarsuit aqqutigalugit Kissaq Ikuallaavimmeersoq Nukissiorfik aqqusaarlugu tunniussuunneqartarluni kiassarnermut atorneqartussaq. Nukissiorfimmiit oqaatigineqarpoq eqqakkani Ikuallaavimmiit Kissaq pilersinneqartoq illoqarfimmi illorsuit angisuut soorlu timersortarfik, napparsimavik, atuarfik, inissiat angisuut illuinnaallu Kissaq taanna atortaraat kiassarnermut. Tassa illoqarfimmi kiassagassat 70 procentiata missaanniittut fjernvarmemik aamma taaneqartartoq atortarpaat. Sakkortussusileranni Nukissiorfik kommunimut tassalu Maniitsup Ikuallaavianut ukiumut 3000 megawatt missaani pisisarpoq. Taamaattumik Ikuallaaviup illoqarfimmut nunaqarfinnullu eqqaamiusunut pingaaruteqarluartutut taaneqarsinnaavoq. Kissamik tunioraaneq uterfigeqqilaarumaarparput. Nuup Arsartarfianut isiginnaartut tamaasa tikilluaqquagut. Maannakkut tassuugunnguaq aallakaatissimavarput. Pissartanngorniutivinneq, ajugaaniutivinneq. Ukunannga peqataaffigineqartussaq Disko 76 Qeqertarsuaq. Taavalu Nuuk Nuumminngaanneersoq. Akunniliutigilaarlugu Maniitsumi Ikuallaavimmi aqutsisuusoq Gideonip ilisaritilaassavarput. Gideon 1963-imi inunngortuuvoq, isikkami arsaannermik nuannarisalik maannamullu suli Tuluit Nunaanni arsaattartunik Arsenalimik nuannarisaqartuulluni. Gideon Jørgensen. Gideon Jørgensen. Kisianni arsaartippoq. Gideon Qernermiuuvoq Nuup Kangerluani. Taavalu Nuummi meeraallugu peroriartorlugu. Taavalu Maniitsumut 89 ukiakkut. Ukioq ataaseq maaniikkiartorluta. Ukiut 30 tungaanut, 30 sinnilaarunarpugut maanillu. Tassa nunasivikkunarpugut Punga taama oqarluaannaraanni. Inuusunnerugallarat arsaattaqaagut. Unammersuarnilaarnikuuvugut. Pissartanngorniunnermi naggataarutaasuni ilaasarpugut. Mesterinngortarlutalu. 89-imi maanga nuukkatta tassa soorunami timersorneq ingerlatiinnarpara. Tassa Aqissiami ilaasortanngorpunga. Tassanilu Maniitsumi, qanoq, timersorneq aallartinneqartorujussuuvoq taamanikkut ingammik arsarneq. Arsartartullu pikkorissut maani, pikkorissunut ulikkaarpoq. Taava taakku imaattoq ukioqatikkajaak ilagalugit tassa timersorneq ingerlassuarparput ukiut qulingajaat tungaanut immaqa oqartuajunngilaq. Ikuallaavimut atasumik eqqakkanik immikkoortitereqarpoq. Tassani atortorussaarutit eqqakkat ulorianarsinnaasut allallu suliarineqartarput. Juliu, tassa maannakkut sumiittutit una? Ikuallaavip immikkoortiteriviani. Aa. Suut immikkoortitertarpisigit tamaani? Igitat, eqqakkat, elektronikkit. Aa. Immikkut isaterlugit taava ikuallassinnaasortai, ikuallassinnaasunut. Aa. Taavalu saaminikkunut. Saaminertai. Taava uku. Taakku. Aa. Uku. Piiartakkasi tassa aamma. Piiartakkagut. Aa. Taavalu nappartat aamma. Piiakkatsinni imaqarput. Aa. Tamakku nassiuttarpasi? Aap. Danmarkimut immaqa. Aap, nassiuttarput Danmarkimut immaqa. Nassiussassat naammatsikkaangata. Aap. Printereersoq sulialerunarpa taava? Tassa isatilerpara. Qajassuuteqqissaarlugit isatertarpoq illoqi. Kusaaleqinaasattunik. Tassa tamakku plastikkit manngersut ikuallassinnaapput. Ikuallassinnaapput, aap. Atortorussaarutorpassuit nalaanniikkatta aamma tamakkuninnga. Aap. Innuttaasut igitsinngaatsiartarsimassapput. Taamaappoq qanorli illoqarfinni anginerusunik. Aap. Ilaanni ulikkaavittaratta isatigassanik. Aammami aalajangersimasui manna imaat inoqannginnami. Aap. Imaat paavartinngortut maanngaannartarput allamik suliakkinnaqanngikkaangat. Aap. Soorlu mobiilininngaanniit immaqa qummut atortorissaarutinut angisuunut tamaani. Aap, isatertarput. Aap. Fjernsynikkut taskiarnerpassuk. Maanna torna. Maniitsup eqqaa kangerluppassuaqarami taava uangalu nuannarisorujussuullugu angalaarneq, angalanerlu. Tassa weekendiunerusunut inuusunnerullunga tassa weekend asiutinajorpara angalaarlugu avannamut kujammullu kangimullu. Taavalu tassa ukiuni kingullerni imaluunniit ukiut 20 sinnerpagut kammalaatigalu naapittaratta, Nuup Maniitsullu akornanni. Tassanilu eqqissilluta eqalunniartarpugut. Ukiarnerusukkullu tuttut aallutilertarlugit tuttunniarneq, aavarneq. Timaanut imaluunniit qaninnerusunut. Nuannertaqaaq. Peroriartorpugut tuttunniarneq ingammik imaluunniit aasakkut kangerlummi angalaarluta. Taamaammat ingerlateqqipparput. Massakkut aamma siullermik naapittaleratta kammalaatigalu tassa marluinnaakkajuttarpugut. Massakkut ilaquttagut iligasilernikuuagut. Tuttunniaqatigalugit, eqalunniaqatigalugillu. Tassa ukiut amerlasuut taamatut ingerlavugut. Kitiut maannakkut suatungaaniittuunani ikuallaaviuk suatungaa? Ikuallaaviup tigooravianiippugut eqqakkanik kuisiarfik manna. Eqqakkat annertunersaat immikkoortortarpaat, eqqakkanik ilaasarami ilaatigut qaarsinnaasut soorlu patronit, kassipuukkui, kissarsuutitsinni ulorianarsinnaasut. Taamaammat pisariaqartipparput. Aallaqqaataani suleriusup taanna ingerlanneqarsimasoq ingerlapparput suli. Qanoq nassaarisarpisi tamakkua soorlu ikuallagisinnaasut, qaarsinnaasut aatsaannguaq eqqartorlutit? Akulikinngikkaluarluni kisianni nassaartarput immikkoortut tunniuttarpaat, taava nalunaarsorneqartuaannarpoq qanoq annertutigineranik. Ajoraluartumik eqqakkat akornanniittoortarami soorlu qaarsinnaasut taakku oqarnittut kassipuukkui, patroni aamma, aallaasut patroni tamakku igittoorneqartarput. Taakkulu qamani ikummavitsinnut ulorianarsinnaammat. Tassa assaasarsuaginnga aamma sioqqaalinnguatsiarpoq. Tassa. Taava ikuallaa ikikkami taava aallarnisalerpoq. Eqqakka silaannalersorpaat qamanngaanniit. Kiveqattaarlugit silaannalersorlugit. Alakkarsinnaarpoq ornini. Ikkummaannerussammata immaqa taamaaluarpoq. Taamaappoq. Eqqakka sunaluunniit ikummarinnerusaaramik akornit silaannaqarluaraangata. Taassuma saniatigut tasunni ikummarissaasartarpagut uaniipput asoorterivipput. Anginngitsunnguugaluarpoq kisianni tasunni taakkuninnga asoortersinnaasunik akusarpagut. Nakkaasarput isumaminnik. Taakkuninngali akoorneqartarput eqqakka. Soorunami pausertarsimassagassi aamma taarteqarpoq aajuna. Tassa upernaakkut sila nuannersigaangat ilaanni atulaartarunarpaat. Aap. Uanga suligaama soorlu pissanganartumik sulerusunnera aamma pigiunarakku. Taavalu sulileraangama anguniagaqarlunga soorlu. Angujassakka suunersut najoqqutaralugit anguniagaqarlunga. Tunniussimaneq taanna pigalugu uanga pigisorujussuuakka tunniussimallunga soorlu. Sulineq taamatut pissanganartuaannarami anguniagaqarluni arlaatigut. Una ikuallattoq pisortassarsioreerama misilillugu qinnuteqarnikuuvunga. Qujanartumillu tigusaallunga. Atorfinitsillungalu. Tassa GTU maannakkut inimut nipaannerujussuarmut iserpugut. Aap. Sunaana manna? Tassa taanna operatør ICM aqut suliffigivaat. Takusinnaasat skærmit computerillu tassaniippoq. Aa. Kaali, sunaana aqukkin? Qanormi immiussutaasartoq. Aa. Ikuallaanermut eqqakkanillu atortuarput. Una tassa assaasarsuaq aquppat. Aa. Illiassanninngaanniit. Susarpisi eqqakka massakkut taava sui? Massakkut qisunik akulerpakka. Qisunik akorneqartarput eqqakka. Aa. Taavalu pappilissat, pappiskit, oliamik seqqartarneqartarput. Aa. Tassa maannakkut poorskip kingorna ippassaq, imaluunniit ullumikkut suliffik nalinginnaasumik poorskip kingorna eqqakka immaqa taamaammat aamma amerlapput. Imaluunniit nalinginnaasuua? Taama amerlatigisorsuunngillat massakkut. Aa. Suli amerlanerujussuusaraluarpoq. Ulikkaavittarluarpoq siullermik. Massakkut ingasattorsuunngillat. Taassuma saniatigut aamma skærmerpaallugit aamma nakkutigisasi arlaqarsimagunarput. Una 30-mik taasarparput, nakkartitsivia ugguuna eqqakka tassuuna nakkartittarpagut. Taava uani ajattaasoqarpoq. Taava ajattarnerusaartarpaat automatimik. Taava uuma iluanni ikumasut aakkua skærmimi takuneqarsinnaavoq. Uani filmiliuteqarpoq. Taava una isigaarput massakkut. Taava ikumareeraangamik arsakka oqimaannerat imaluunniit sukujuit nakkartinneqartarput transportvognikooriarlutik askecontainerimut kanoq nakkartinneqartarput. Massakkut ikuallaaviup iluaniippugut, ikummavipput kissarsuuterput aajuna anginngikkaluartoq. Eqqaamammi tassa eqqakka ikumarujoorput. Aa, ugguuna takusinnaavarput. Una alakkarsinnaavat aqqama. Nunarsualaarpoq. Suu. Suu, tassa Nukissiorfinnut tunioravugut kissamik. Taannalu aamma Nukissiorfiup aamma iluaqutigivaa. Soorunami aamma innuttaa. Taava aana arsakkut oqinnerit flyvemaskini taaneqartartut ingerlaqqittarput. Aakkut nakkaavii poortorneqartarput. Taava elektronisk filterikkut aamma ingerlaqqillutik flyvemaski poortorneqartarput poorsuarnut. Joo. Taakkua Danmarkimut nassiunneqartarput. Taava uku oqimaannerit sukujuit arlaallu kanunga iginneqartarput. Joo. Maannakkut tassa aatsaannguaq pikanngaanniit ammukarpugut. Maannakkut sumut isertugut? Skileri naqqani pivugut. Tassani arsakut ikuallatut arsakut automatiskimik ingerlaarlugu arsakuusiinik nakkaasarput. Tassa pikanngaanniit arsakui maanga nakkaasarput. Suu. Aamma. Tamakkumi arsakut sumut ingerlateqqittarpisi? Uanga arsakut imatut mingutsitsinnginnami taakkua eqqaajutsinni ingerlateqqittarpagut, igittarpagut. Joo. Kisianni pujorfitta ulorianartut filterimik taasagaanni innaallagisaq atorlugu pujoralaat ulorianartut katersorneqartarput. Joo. Taakkulu immikkoqqissaat taakku nassiuttarpagut Danmarkimi. Joo. Ja. Aamma kissartuliuteqannguatsiarpusi. Aana kiilimik taasarpaat ruujorit. Assigiinnarpaa kissartuliutit. Joo. Imik kissallugu. Kissarnermut illoqarfimmut tassaalernerput. Aa, Ilvakkimut taanna aatsaat Ilvakki angummannik ajuleraangat, Ilvakki tunioraalertarpugut. Angummassinnaagaangat millusartarparput. Aa. Tassa tamakku aamma ajunngitsumik ingerlanissaat maani aamma nakkutigisinnaavasi? Aa, nakkuteerusaartarpagut ingerlaarneranni. Aa. Qisuttuutigalugu tårni kaajallallugu uani varteqartuaannaavipput ingerlanitsinni. Aa. Ila una ikuallaat imminut kissamik aamma pilersortuugami kiassaatigut. Taakku imminut pilersorpugut ikumanit iluani. Aa. Eqqaavissuaq aamma ukiorpassuit eqqakkani immersorneqartuartarsimanikoq. Suli aamma tassami suli imaqarpoq. Aammaappoq. Maniitsup illoqarfiani isaterisoqaraangat soorlu blokkit isaterneqaraangat imaluunniit illuinnaat. Qisuppassuugamik aamma qisui annertup makkua. Ataatsimik katersorneqartut. Aa. Taavalu Maniitsup aamma aalisartoqarfiffissuunnikuugami aamma massakkut suli taamaakkaluarpoq. Emballagenut taanngitsorpassuit aamma annertuutigaat. Makkua aalisarnermut atortukorpassuit. Ikuallassinnaasut imaluunniit tamaaniippoq ilarsuiama. Ikuallassinnaapput aap kisianni ikuallassagutsigu asoorteqqaarlugit pisussaagatsigit. Taakku, aa, uagut Maniitsumi taamaattumik peqanngilagut. Pissagutta immikkut qinnuteqaqqaassagutta soorunami. Aa. Taava nunaqarfinninngaanneersut eqqakkaamik tigoqqaratsigit maanga ataatsimoortinneqartarput. Taavalu amerlanertigut tigusiarta pikani isaterlugillu pisaratsigit. Aa. Taava biilikut seemerngit maanga iginneqartarput. Timmissat aamma tamanna. Tassa. Uinnaagu allaartuulaarunarpat. Taama amerliartuinnarput. Aa. Makku takusinnaavatit. Ja manna aasakkut kiatsikkaangat. Manna nunaminerta imaagami. Uuma eqqaaviup isua aqillulertarpoq. Aa. Nutserinerlu soorunami killeqartilerlugu. Maani ersippoq avannaatungitsinni tassa killiffia. Nunatsinni kommunit sisamaasut Kommune Qeqertalik, Qeqqata Kommunia, Kommuneqarfik Sermersooq aammalu Kommune Kujalleq suleqatigiillutik eqqaavissuarnik atuiunnaarnissamik siunertaraarlutik ingerlatsivimmik aallartitsinikuupput. Tassalu taanna Isaani A/S-imik taaguuserneqarsimavoq. Taanna februarip aallaqqaataani 2019-imi pilersinneqarpoq. Isaani A/S-ip pingaarnertup siunertaraa nunatsinni eqqaasassanik sunilluunniit passussinermi aaqqiissutissanik pilersitsinissaq. Tamatuma kingunerisaanik ikuallaavinnik marlunnik aammalu uliakkumik katersivinnik marlunnik pingasunilluunniit sanatitsisoqassasoq siunertarineqarpoq. Isaani A/S-ip pilersaarutaata ilagaat nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnullu tamanut eqqakkanik aallertarnermut aaqqiissussisoqartassasoq. Taamaasilluni eqqagassat ikuallagisut taakkunanngaanneersut Sisimiunut Nuummullu nassiunneqartarniassammata. Eqqagassat allat nunatsinni avataanulluunniit sumiiffinnut allanut passunneqartarfissaanut nassiunneqartassapput. Ikuallaaviit nutaat marluk Sisimiuni Nuummilu inissisimassapput. Uuliakumillu katersiviit pilersaarut naapertorlugu Qaqortumi Aasianni Maniitsumilu inissisimassallutik. Tassa Maniitsumi ikuallaavimmi pilersaarut malillugu eqqakkanik ikuallaaviunnaarluni uuliakkunik ikuallaavinngussaaq. Eqqakkallu poortorneqaraarlutik Sisimiunut nassiunneqartalissapput. Maniitsumi eqqakkanut ikuallaavik illoqarfimmut nunaqarfinnullu eqqaamiusunut pingaaruteqarluinnartutut inissisimavoq. Ikuallaaviuinnaranimi eqqaarikkatsitut kissamik kiassarnermut annertuumik pilersuisuuvoq. Taamaalilluni ikummatissamik imerpalisumik atuinani eqqakkanilli ikuallaanermeersunik kiassarnermik pilersitsisarpoq. Kissarlu kiassarnermut ikuallaaviup pilersitaa ukiumut 3000 megawattitut annertussuseqarpajaartartoq oqaatigineqareerpoq. Assersuutigalugu una illorsuaq Maniitsormiut Esbjergarimik taasagaat 91-inik inissiaqarpoq. Qaammammullu kiassarnermik pisariaqartitaa uuttorneqarsimavoq agguaqatigiissikkaanni 150 megawattitut annertussuseqarpajaartarluni. Imaappoq ukiumut 1800 megawattitut Esbjergari kiassarnermik pisariaqartitsipajaartartoq oqaatigineqarpoq. Taamaalilluni illorsuit taamaattut marlungajaat ikuallaaviup ukiumut kiassarsinnaavai. Allatut oqaatigissaanni illuinnaat nutaajunerusut oqorsarluarneqarsimasullu 250-it missaanniittut ukioq naallugu eqqakkanik ikuallaaviup kiassarluarsinnaavai. Eqqakkat nassiunneqartalerpata ikuallaanermiit kiassarnermik pilersitsisarneq unissaaq, taamaalilluni tamakkiisumik ikummatissanik imerpalisunik atuilluni kiassarneq atorneqaqqilertussanngortussaassalluni.